Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke mekrap lapen mekram mate vowels and consonants aphuthak la asapso chethanlonang. To tangte pangchenglonang de. Mekrap ke kopilo? Mekrap puke kerapdun amek aphansi kipudam. Mekrap amek ke kopi pilo? Mekrap amek ke lahei hei helo: A, E, I, O lapen U. Mekram ke kopilo? A, E, I, O, U amek hei hei pen apar amek anke mekram ameklo. Atheke B, C, D, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, T lapen V. To pini avideo abangke neli ladaksi ingtonkokpo, dome thakme.